ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. Ndipo ndithu tidampasa Lukumani nzeru, ndipo tidati kwa iye, tokoza Mulungu pa zimene wakupasa. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Ndipo amene athokoza ndithu kuthokozako kumthandiza yekha. ومن كفر فإن الله غني حميد. Ndiponso amene akana mtendere wa Mulungu pakusiya kuthokoza ndithu Mulungu ngwachikwanekwane ngotamandidwa. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله. Ndipo akumbuse pamene Lukumani adauza mwana wake akumulangiza, iwe mwana wanga, usaphatikize Mulungu ndi mafano. Inna ash-shirka la dhulmun adhim. Ndithu kumuphatikiza Mulungu ndi kuyipitsa kwakukulu. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Ndipo tamulangiza munthu kwa makolo ake wachitira zabwino, adasenza pathupi mayi wake ali ofowoka pamwamba pakufowoka. وفصاله في عامين. Adamuyamwisa ndi kumusiyisa patapita zaka ziwiri. أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Ndithokoze ine ndi makolo ako, kwa ine nkobwerera. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Ndipo makolo ako ngati atakukakamiza kuti undiphatikize ine ndi zomwe iwo sakuzidziwa, usawamvere. وصاحبهما في الدنيا معروفا. Koma khala nawo paziko mwa ubwino. واتبع سبيل من أناب إلي. Ndipo satira njira ya amene atembenukira kwa ine. ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Ndipo kenako kubwerera kwanu kwa ine, choncho ndizakuwuzani zimene mudali kuchita. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله. Iwe mwana wanga, ndithu chabwino ndi choyipa cha munthu, icho ngakhale chitakhala cholemera ngati njere za mpiru, ndi kukhala mkati mwa thandwe kapena mkati mwa thambo kapena mkati mwa thaka, Mulungu azachibweresa ndi kumulipira amene adachita. Inna Allaha latifun khabir. Ndithu Mulungu ngoziwa ndithu zobisika ndiponso ngoziwa zinthu zoonekera. Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak. Iwe mwana wanga, pemphera moyenera, lamula zabwino, letsa zoyipa, ndipo pirira ndi masautso amene akukhuza. Inna dhalika min azmil umur. Ndithu zimenezo ndi zinthu zofunika kuziyikirapo mtima munthu aliyense. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا. Ndipo usatembenuze tsaya lako kwa anthu mozikweza,
ndipo usayende paziko monyada. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ndithu Mulungu sakonda yense ozitukumula monyada. وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Ndipo lingana nkuyenda kwako popanda kufulumiza kwambiri kapena kuyenda pang'ono-pang'ono. Ndipo sisa mawu ako ukamayankhula, chifukwa mawu okweza ngoyipa kwa basi. Ndithu mawu oyipitsisa ndi mawu abulu.